ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Witajcie, moi drodzy. Zanim ktoś z was powie: Niklaus, czemu tak ciemno? Oświeć to światło! Powiem wam, że jest to efekt celowy, zamierzony, wywołany przeze mnie jak najbardziej świadomie. Bo jeżeli spojrzycie na tytuł, powinno wam to coś powiedzieć. W sumie to jeszcze nie wymyśliłem dokładnego tytułu, jaki będzie, ale o co chodzi, moi drodzy? Jestem odcięty. Jestem odcięty. Nie mam internetu, nie mam kablówki, wali na placu śnieg. Prawdopodobnie zasypało znowu transformatory, albo przemarzły jakieś kable i jestem odcięty. Mam jeszcze ewentualnie internet w telefonie, no ale jeżeli chodzi o tutaj internet na komputerze, to coś jestem odcięty. I przyszła mi do głowy, moi drodzy, taka myśl, że tak, wiecie, internet mi padł, włączam telewizor, nie ma kablówki i wiecie, i co człowieka wtedy zostaje? Cisza. Cisza. No i oczywiście jest tutaj net w telefonie i tak dalej, ale jakby tego nie było, nie? Wyobraźcie sobie, że jesteście odcięci. Odcięci. W sumie lepsze byłoby nawet słowo disconnected, bo to się kojarzy, wiecie, disconnected z rozłączeniem od serwera w grze. To by mi się tak, to by bardziej spasowało. Jesteśmy odcięci, moi drodzy. Na pewno wam się wielokrotnie to zdarzyło i jak się wtedy czujecie, moi drodzy? Źle, nie? Czujecie, że coś jest nie tak. No niby można puścić film z DVD, książkę poczytać, zająć się czymś, przecież jest tyle do zrobienia. Nawet jeżeli nie mamy tego połączenia właśnie, to połączenie to jest klucz, moi drodzy, ta koneksja, koneksja, połączenie. I powiem wam, że doszedłem do takiego wniosku, że to już nie chodzi nawet o uzależnienie od komputera, czy uzależnienie, no, takie szeroko pojęte od internetu, czy coś tego typu. Moim zdaniem to jest taka moja prywatna teza, chociaż pewnie, no, na 100 milionów procent nie jestem pierwszym, który to mówi i który to wymyślił, ale to mi przyszło do głowy, że moi drodzy, my generalnie, no na pewno my ludzie, powiedzmy tak najogólniej ludzie zachodu, my jesteśmy uzależnieni od bycia podpiętymi. A lepiej by to brzmiało, jakby powiedzieć, że jesteśmy uzależnieni od bycia connected. Jesteśmy uzależnieni od bycia connected i kiedy jesteśmy disconnected, to bardzo źle się czujemy. Wiecie, o co chodzi? Na pewno wielu z was było w tym stanie. Nie możecie sprawdzić Facebooka, nie możecie wejść na maila, nie możecie sprawdzić stanu konta przez telefon, nie możecie tam odpowiedzieć na Skype'ie czy na komunikatorze od Facebooka, nie możecie tam na Snapchata wejść, na jakiegoś tam na Twitterze nie możecie coś odczytać czy napisać. Czujemy się źle. Kiedy nie jesteśmy connected, czujemy się źle. Po prostu czujemy się nieswojo, bo przywykliśmy do tego na tyle, przywykliśmy do bycia connected na tyle, że jesteśmy po prostu przyzwyczajeni do bycia w stałym kontakcie z błyskawicznym... Jesteśmy przyzwyczajeni do błyskawicznego dostępu do informacji. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale jesteśmy przywyknięci do tego, że gdzie byśmy nie byli, kiedy byśmy nie byli, to mamy przy sobie przynajmniej tego smartfona już przeważnie z internetem, tam pakietem jakimś parę giga i coś potrzebujemy, dup Facebook, dup Twitter, dup stan konta, dup YouTube, Onet, jakieś wiadomości, Interia, coś, Ciultok FM, tutaj stan konta, pyk, tu jakiegoś SMS-a, tu zadzwonię, tu jakieś selfie, coś tutaj na Snapchata, na tego. Musimy być podłączeni. Kiedy tego nie mamy, kiedy tego nam zabraknie, kiedy jesteśmy odcięci kiedy nie mamy tego, kiedy nie mamy internetu w komputerze, kiedy nie mamy kablówki, nic do nas nie mówi, nie słyszymy żadnej muzyki, nie leci nam żaden film z YouTube'a czy coś takiego, czujemy się źle. Czujemy się nieswojo. I teraz, moi drodzy, wyobraźcie sobie, że dochodzi do takiej sytuacji, że ktoś, żeby osiągnąć jakiś cel, nas odcina. Wyobraźcie sobie, co byśmy zrobili, jakby odłączono nas od wszystkiego. Wyobraźcie sobie, już nie wspomnę o necie, o kablówce i tak dalej. Wyobraźcie sobie, że odcina się nas od elektryczności.
Nie mamy światła elektrycznego. Nie odpalimy żadnej maszyny, nie naładujemy żadnej maszyny. Co by się stało, gdyby nas odłączyć? To jesteśmy, moi drodzy, zgubieni. Ale nawet już nie mówię o całkiem odcięciu od energii, ale gdyby nas permanentnie odłączyć choćby od internetu. Gdyby nam zabrać możliwość korzystania z internetu i gdybyśmy nie mieli możliwości wykonania telefonu albo napisania SMS-a. Moi drodzy, potraficie sobie to wyobrazić? Ja jak próbuję, to mnie już kurwa jakiś dreszcz taki przechodzi całe moje ciało. Bo my po prostu, moi drodzy, my musimy być podłączeni. Nie umiemy bez tego żyć. Oczywiście ja wiem, że to jest takie wypowiadanie się za każdego i może to jest złe, ale no wiecie o co mi chodzi. Myślę, że wielu z was się ze mną zgodzi. Jeżeli nie, to oczywiście wyraźcie swoją opinię w komentarzach, że po prostu my tak jesteśmy już do tego przyzwyczajeni. Do błyskawicznego dostępu do każdej w zasadzie informacji, w każdym dowolnym momencie i w każdym miejscu na świecie, że my nawet jak tracimy zasięg w telefonie, albo nie umiemy chycić Wi-Fi, to już coś już jest nie tak. Już czujemy dyskomfort. Już czujemy, że coś tu nie gra, nie jest komfortowo. No, to nie są standardy, których my oczekujemy. A już nie mówię w takiej sytuacji, że tu spadnie śnieg i nie ma neta, nie ma kablówki, to już wiecie. Siadacie, cisza. Tragedio, nie? Można by pomyśleć problemy pierwszego świata, ale jednak pomyślcie o tym, ile razy byliście w takiej sytuacji i pomyślcie też sobie i uświadomcie sobie, że wielu z was na pewno, bo ja się przyznaję, że tak jest, jesteśmy po prostu uzależnieni od tego. Jesteśmy uzależnieni od bycia w obiegu, od bycia connected, od dostępu do informacji, od tego, żebyśmy mogli w każdym momencie się z każdym skontaktować, wyszukać informacje, sprawdzić to i to. I jeżeli tego nie ma, to po prostu to jest do nas tragedia. Taka jest, moi drodzy, moja teza Niklausowa. Mam nadzieję, że wam się temat vloga spodobał. Zostałem do niego popchnięty, że tak powiem, sytuacją, ale to przynajmniej fajny vlog z tego wyszedł. Jeżeli wam się podobała tematyka, to zostawcie oczywiście łapkę w górę pod filmem. No i co? Podzielcie się proszę swoją opinią w komentarzach pod spodem. Rozkręćcie tam ten kurwidołek dyskusyjny, bo ja bardzo chętnie zawsze czytam, co piszecie. Zawsze czytam wszystkie komentarze. Na nie wszystkie odpowiadam, ale wchodzę sobie w społeczność na YouTubie i wieczorem przeważnie albo w nocy komentarz po komentarzu wszystko czytam. Wielu rzeczy się dowiaduję. Bardzo mnie to cieszy, jak ludzie piszą, komentują filmy. I co, moi drodzy, trzymajcie się i dbajcie tam o swoją koneksję, żeby was czasem ktoś nie odciął.